Nyob txuas ntxiv ntu 14 ntawm no, yog kuv yuav rov qab los mus tham txog nyob rau hauv Tuam Leej Kuab lawv lub zos. Lub sij hawm caij nyoog ntawd ces kuj yog lub caij sawv daws luaj liaj luaj teb, nrhiav liaj nrhiav teb tshiab lawm. Ces tus yawg Nyiaj Ntxawg uas los nraum zos Roob Tauj los mus nyob rau hauv Tuam Leej Kuab lawv zos hauv, mas nws kuj yog ib tug neeg uas txawj txawj neeb thiab. Ces lub sij hawm ntawd cov neeg nyob rau lawv Tuam Leej Kuab lawv lub zos, sawv daws txawm mus nrhiav liaj teb luaj dua tshiab. Ces tus yawg Nyiaj Ntxawg nws txawm coj nws cov niam txiv tub lawv kuj mus luaj tau ib daim teb nplej. Lawv txawm mus luaj tau plaub tsib hnub. Ces txog rau hnub kawg ntawd, muaj ob tsob ntoo loj nyob rau nram qab teb muaj ntsis ntxoov teb. Ces yawg Nyiaj Ntxawg txawm hais rau ob tug tub hais tias, Ob tug tub, neb nrog kuv tso nqa taus es peb mus tuam yaj choj rau ob tug ntoo nram qab teb nrad, es peb mus muab ob tug ntoo loj ntawd ntov, nyob tsam tom ntej no nws ho ntxoov teb ces nplej ho tsis siav. Es neb nrog kuv tso peb mus muab ntov es kom vau rau nram qab teb, es kom txhob los rau pem no. Ces yawg Nyiaj Ntxawg thiab nws ob tug tub los zoo li kuj tsis tshua quav ntsej yawg Nyiaj Ntxawg pes tsawg. Ces ob tug tub kuj ua tsis tau tes ces lam nrog yawg Nyiaj Ntxawg mus luaj thiab mus ntov ob tsob ntoo loj nrad. Ces thaum lawv mus tho hauv hauv paus ntoo no du du, lawv txawm tuam yaj choj rau tag. Ces yawg Nyiaj Ntxawg txawm nce mus ntov ob tug ntoo no. Ces nws ntov ntov sab lawm los ob tug tub kuj sim tias nce mus pauv ces kuj mus ntov thiab. Ces thaum lawv ntov tus ntoo loj loj twb vau lawm ces tsuas tshuav ib tug yog tus yau zog, tus ntawd mas nyaj tsuas muaj li ib puag nyov. Ces thaum lawv peb tug txiv tub mus sib hloov nto ntov tus ntoo me ntawd, ces thaum tus ntoo me ntawd yuav vau, ces yawg Nyiaj Ntxawg yeej hais rau ob tug tub tias, Ob tug me nyuam, neb tseem hluas tsis paub tab, ces neb mus nyob deb deb puag pem cov paus ntoo pem ntsia kuv ntov xwb, tsam ib pliag ntoo vau ces neb tsis paub khiav thiab. Es kuv mus ntov lawm ces tsam nrov nrov kuv tsis hnov na. Es neb mus nyob puag pem ib pliag, yog tias neb ntsia tsob ntoo yees zog lawm no ces neb qw nrov nrov kom kuv hnov, es kuv dhia los ntoo thiaj tsis tsuam kuv os. Ces ob tug tub los kuj tsis mob siab rau nkawd txiv, ces txawm los mus zaum pem no. Ces lub sij hawm ntawd los kuj ntxoov ntxoov ntuj, ces ob tug tub txawm muaj ntsis ncaws dab ntub sab sab thiab ces txawm tsis nco qab ntsia yawg Nyiaj Ntxawg ntov ntoo lawm. Ces ua ciav tus ntoo twb yees zog los rau pem no lawm, nws tsis yog yees rov qab mus rau nram qab teb. Ces tus ntoo twb yees kiag los lawm, yawg Nyiaj Ntxawg mam li pom. Ces thaum yawg Nyiaj Ntxawg khiav ces nws maj heev, nws tsis nco saib tias tus ntoo yuav vau mus rau sab twg, tsuas paub tias vau nce toj rau pem xwb. Ces cov teb uas lawv muab luaj tso rau hauv uas txij nkaus hauv caug los fab thiab ntxhov heev, ces yawg Nyiaj Ntxawg thiaj li khiav tsis yeej. Ces tus ntoo loj ntawd thiaj li vau los mus muaj ib tug ceg luaj nkaus caj npab ntug, thiaj los mus tib nplawg yawg Nyiaj Ntxawg nrab qaum, muab yawg Nyiaj Ntxawg tais kiag rau hauv. Tiam sis ho muaj lub hauv paus ntoo loj nyob rau tod thiab, ces tus ceg ntawd nplawm yawg Nyiaj Ntxawg, tiam sis thaum nws vau los mus txog rau hauv, ces tus ceg ntoo ntawd ho los mus xiab rau lub hauv paus ntoo loj nyob rau sab tod lawm, ces thiaj li tsis muab yawg Nyiaj Ntxawg tais tuag rau hauv. Ces ob tug tub thiaj li mam dhia los mus hlib tau yawg Nyiaj Ntxawg, ces tus ceg ntoo ntawd kuj muab yawg Nyiaj Ntxawg nplawm sab kawg nkaus, kuj ua rau yawg Nyiaj Ntxawg ntuav tau ib qho ntshav, ces yeej ua rau yuav luag tsis tau pa thiab. Ces thaum lawv txiv raug mob li no, lawv kuj coj lawv txiv coj los mus tu, ces lawv txiv txawm ntoog tus mob no los mus tau ib ntus tom qab no. Ces lawv xav xav, ua tsis tau li cas thiab, yog li ntawd cia peb mus thov pog Vam Suav tuaj ib thaj neeb kho peb txiv lauj. Ces lawv kuj mus thov ib tug pog kuj muaj hnub nyoog laus tsawv thaj tsam li ntawm 60 lub xyoo lawm, hu ua pog Vam Suav no nyob rau hauv Tuam Leej Kuab lawv zos, kuj yog ib tug uas txawj txawj neeb thiab. Ces lawv mus thov pog Vam Suav tuaj ua neeb, ces thaum pog Vam Suav nqis neeb los, ces pog Vam Suav thiaj rau hais rau lawv hais tias, Nej cov me tub sawv daws uas yog yawg Nyiaj Ntxawg cov tub na, nej txiv ces raug ntoo ntaus sab sab, ces nej tsis mob siab kho puag nram ntxov, ces nws twb tu tu siab, thiab nws tus ntsuj plig nws poob plig rau pem nej daim teb lawm. Mas tej dab tim tswv, dab ntxoog dab tso, tej dab tsog, tej dab phem dab qus nyob rau pem twb qais tau nws tus ntsuj, thiab twb coj nws tus ntsuj mus txog rau puag hauv dab teb lawm. Tiam sis nej txhob txhawj, kuv twb rov qab mus raws mus txheeb mus coj tau nej txiv tus ntsuj rov qab los lawm. Mas txij no tod nej mus nrhiav ib tug nyuj coj los ua nej txiv plig, es hlub plhws nej txiv taub hau thiab khi ib leeg ib txoj hlua rau xwb ces nej txiv yuav zoo lawm. Es nej mob siab nrhiav nyuj coj los ua nej txiv plig na, tsam nej txiv rov qab tu siab dua. Ces cov tub los kuj lam teb hais tias awm no xwb, tiam sis lawv kuj tsis mob siab, lawv yeej nrhiav tsis tau ib tug nyuj los mus ua plig rau lawv txiv li. Ces los mus tau ib ntus tom qab no ces lawv txiv tu tu siab hais tias ua ciav yug tau ob tug tub loj tiav hluas muaj nyab muaj xeeb ntxwv tag, es twb ua txiv nqho lawm los tsis mob siab li. Ces lawv txiv los yog tus yawg Nyiaj Ntxawg ntawd thiaj li tu tu siab. Ces muaj ib hmo nws thiaj rov qab ntoog nws tus mob ntawd ntuav ntuav ntshav ces yuav kaj ntug, yawg Nyiaj Ntxawg thiaj li tau tuag lawm. Ces thaum yawg Nyiaj Ntxawg tuag ces lawv sawv daws nyob hauv zej hauv zos, sawv daws kuj tuaj sib pab nta dab nta qhuav, sawv daws kuj sib pab tuaj mus sab laj thiab ua hauj lwm nyob rau lub tsev tuag hauv. Ces thaum no Tuam Leej Kuab los kuj yog ib tug uas paub tab thiab yog ib tug uas cov kwv tij cia siab. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li tuaj mus nrog lawv zov tuag los yog tuaj mus nrog lawv nta dab nta qhuav rau hauv tus yawg Nyiaj Ntxawg no lub tsev. Ces ua ciav thaum lawv zov zov hmo txog ib tag hmo, tsuas tshuav ob tug txiv qeej txiv nruas tseem tshuab qeej thiab ntaus nruas, thiab tsuas tshuav cov txheeb ze ob peb tug pheej zaum zov yawg Nyiaj Ntxawg. Ces thaum no Tuam Leej Kuab cia li rua rua lo ncaws dab ntub, ces nws txawm xav tias lig thiab, tsam tag kis kuv lam sawv lig es ho nrog lawv zov tsis tau lawm, ces cia kuv mus nrhiav ib qho chaw pw nrog cov neeg zej zog no pw tso, thiaj tsis sab sab los. Ces kuj muaj cov kwv tij uas tuaj mus zov tuag coob coob kuj tuaj mus pw hauv lawv lub tsev hauv thiab. Ces kuj seem ib qho nyuag chaw txaus li ob leeg pw, ces sab tod sab tom no mas Hmoob yeej pw puv tag lawm. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li mus txiv pw rau kis ntawd. Tuam Leej Kuab looj hlias zoo li yuav luag tsaug zog kuj tsis yog thiab, zoo li yog ua yog toog, zoo li tseem ua qhov muag qaib. Tuam Leej Kuab txawm hnov dheev zoo nkaus li muaj ib qho dab tsi ntub ntsuav Tuam Leej Kuab lub hauv pliaj. Ces Tuam Leej Kuab txawm tsim dheev rov qab los muab tes so zog coj los saib ua ciav yog ib tee ntshav tseem tshiab tshiab tas zog. Tuam Leej Kuab xav zoj tias ub, tsam yog muaj nab los mus tom nas rau saum tej qhov muag tsev saud, es ntshav ho nrog los los yog ua li cas. Tuam Leej Kuab xam thoob plaws ntawm ncaj ncaj Tuam Leej Kuab pw rau ntawd saum tej yees nthab saud, dub lug tsis muaj ib qho dab tsi li. Ces Tuam Leej Kuab nws kuj tsis xav li cas thiab. Ces thaum no Tuam Leej Kuab mam li txheev kiag ib zaj khawv koob thaiv Tuam Leej Kuab tus kheej kom nws pw es tej dab ntxoog dab tso los tsis pom nws, thiab txheev kiag zaj khawv koob zais ntsuj kom muaj dab ntxoog dab tso pom los qais tsis tau nws tus ntsuj. Ces Tuam Leej Kuab kuj ua siab loj thiab ces cia li tsaug zog lawm. Ces lawv kuj muab tus yawg Nyiaj Ntxawg no tha tau ob peb hnub pov tseg tag, ces ua ciav Tuam Leej Kuab txawm cia li tsis tau zoo nyob, cia li muaj mob tau khaub thuas. Ces Tuam Leej Kuab cia li mob ntxhuj ntxhoo zoo li yuav ua npaws kuj tsis yog. Sawv ntxov tsees mas no no, ces zoo li Tuam Leej Kuab pheej yuav tshee. Tsaus ntuj kiag mas zoo li no no, Tuam Leej Kuab pheej yuav tshee, pheej ua li ntawd. Tej thaum mas twb ib tag hmo lawm los Tuam Leej Kuab pheej yuav tshee. Ces Tuam Leej Kuab txawm mob li ntawd los mus tau muaj peb plaub hnub, ces sawv daws kuj nrhiav tshuaj ntsuab rau Tuam Leej Kuab haus los kuj tsis chwv li. Ces ib hnub no mas muaj peb lub caij uas Tuam Leej Kuab pheej mob pheej tshee, pheej ua npaws, sawv ntxov, tsaus ntuj thiab ib chim ib tag hmo. Ces thaum mob tau peb plaub hnub ntawd, ces Tuam Leej Kuab tus tij laug uas hu ua tij laug Pov Thaws ntawd thiaj li mus thov tau tus pog Vam Suav nyob hauv lawv zos tuaj ua ib thaj neeb rau Tuam Leej Kuab. Ces nws txawm tuaj khov kuam tag ces nws txawm ua thaj neeb ntawd tib pliag ces nws txawm nqis, ces ua txog tog xwb ces nws cia li tsum lawm. Ces tus niam pog Vam Suav ntawd txawm hais rau Tuam Leej Kuab hais li no, Ob, me tub, qhov uas koj pheej mob mob muaj caij nyoog pheej tshee li no mas tsis yog dab tsi na. Muaj ib tug neeg mas nws hais tias nws tag zim txwv lawm es nws yuav tso nws cov hauv neeb, nws cov neeb rau koj no lauj. Mas nws cov neeb no yog ib co neeb txwv feej, mas yog ib co neeb hauv phuam liab, uas yog ib co neeb uas leej thiab yog ib co neeb uas muaj zog tshaj plaws na. Cov neeb no mas peb cov poj niam tsis tshua muaj neeg txawj na, feem ntau mas yeej yog cov txiv neej thiaj txawj xwb. Mas muaj ib co dab neeb yeej hais rau kuv hais tias lawv yeej pom koj mas lawv yeej nyiam koj lawm, es lawv xav los nrog koj nyob ntag es kom koj teev koj tiam lawv no lauj. Mas qhov koj mob mob no mas yog koj yuav mob dab neeb, koj muaj dab neeb lawm, muaj dab neeb los mus thawj koj lawm mas koj yuav txawj neeb xwb, ces tsis ntshai. Es cia kuv teem peb hnub tom ntej no yog koj tsis mob lawm es koj zoo lawm no ces kuv mam li tuaj tsa koj ua neeb seb koj puas dhia na, seb koj puas ua neeb. Ces ub, tus pog Vam Suav ntawd txawm muab teem rau lauj. Ces tau ob hnub xwb ces ua ciav muaj ib hmo Tuam Leej Kuab txawm pw ces Tuam Leej Kuab txawm ua npau suav hais tias muaj plaub tug hluas khov kho coj npab tes taw ntug nthoob, vas ib leeg ib txoj hauv phuam liab ploog. Ces muaj ib tug mas nqa ob lub tswb neeb, muaj ib tug mas nqa ib tug qws nruas, muaj ib tug mas nqa tus txiab neeb thiab nqa lub nruas, ho muaj ib tug mas nqa tus kuav thiab rab ntaj neeb. Ces txawm nqa los ces txawm los hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Nab, qhov no na, tij laug, qhov no yog koj li khoom na, es lawv yeej muab faj muab rau peb nqa los rau koj no, es kom peb los nrog koj nyob es los nrog koj kho teb kho chaw kho zej kho zos no, vim tom ntej no teb chaws thiab zej zog yuav muaj mob tau txiab xeeb tau nkeeg, mob dab mob tsov. Ces lawv tso peb los lawv tsis yuav peb lawm, peb tus tswv tag yim txwv lawm ces nws kom peb los nrog koj nyob, es kom peb los pab koj kho teb kho chaw no. Ces cov khoom cov twj neeb no ces yog nws cov, es peb nqa los rau koj es yuav muab tso rau qhov twg? Ces Tuam Leej Kuab txawm teb hauv tus npau suav rau plaub tug hluas no tias, Ob, cov hluas, es kuv twb tsis txawj neeb ne, es yog nej nqa cov twj neeb ko los rau kuv es peb yuav ua cas kho teb kho chaw mas? Ces plaub tug hluas ntawd txawm teb hauv tus npau suav rau Tuam Leej Kuab hais tias, Tsis ntshai os tus txiv ntxawm, ob hnub tom ntej no ntxiv xwb ces pog Vam Suav twb yuav tuaj tsa koj ua neeb. Ces yog tias pog Vam Suav tuaj tsa koj ua neeb ces pog Vam Suav yuav ua koj tus xib fwb. Ces thaum koj txawj neeb lawm ces koj txib peb li cas ces peb yuav mus nrog koj ua teb ua chaw li ntawd, nrog peb kho teb kho chaw li ntawd xwb. Es cov khoom no yuav muab tso rau qhov twg? Ces Tuam Leej Kuab txawm xam xam, Tuam Leej Kuab txawm hais rau plaub tug hluas ntawd hais no, Cov twj neeb ko ces nej muab tso rau tim phab ntsa ko xwb los mas, rab riam ntaj neeb ces muab rhais rau tim cov phab ntsa nruab ko, thiab lub nruas neeb thiab tus qws nruas ces muab dai rau tim ko, ho lub tswb ces muab tso rau ntawm lub rooj ntawm ko, lub nruas los muab tso rau ntawm ko, tus txiab neeb los tso rau ntawm ko, tus kuam los muab tso rau ntawm ko thiab. Es nej sab sab no ces nej ho nrhiav chaw so thiab cov hluas. Ces plaub tug hluas ntawd txawm muab cov twj neeb coj mus tso thiab khuam tsuag tsuag rau tim phab ntsa tag, ces plaub tug hluas ntawd txawm sib sib ntxhi. Ces plaub tug hluas ntawd txawm hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Txiv ntxawm, peb los tshiab ces peb tsis muaj chaw nyob ces peb nyob rau ntawm koj sab phab ntsa no, es yog thaum twg pog Vam Suav tuaj tsa tau koj txawj neeb lawm no ces koj mam ua lub tsev rau peb nyob. Ces Tuam Leej Kuab txawm ntsia no plaub tug hluas tau tes rau pem tus xwm kab no na. Ces Tuam Leej Kuab txawm tias, Ua li ntawd los mas, tsis tau muaj tsev rau nej nyob, tsis tau muaj chaw rau nej nkaum ces nej lam nyob ntawm ko ua ntej tso, nej nrog lawv sib qiv nyob sib txiv ntawm ko. Ces plaub tug hluas ntawd txawm cia li mus ploj tag rau pem tus xwm kab ces ua ciav Tuam Leej Kuab tsim dheev los, tab tom kaj ntug txoog, poj niam me nyuam twb ua tshais siav tag yuav npaj noj tshais lawm, qaib npua twb quaj thoob zej thoob zos, neeg zej zog qw ntshom tsuas lawm. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li sawv tsees hauv txaj los mus nyom kiag ib ce ua ciav mob mob duav. Nyom duav tag nrho Tuam Leej Kuab thiaj yaws kiag daim ntaub uas npog lub qhov rooj txaj ntawd. Tuam Leej Kuab thiaj ntsia kiag pem phab ntsa pem no ua ciav lub nruas neeb, tus qws nruas thiab tswb neeb, tus kuam txiab neeb thiab rab ntaj neeb nyob tag nrho rau pem lawm ntag. Ces Tuam Leej Kuab txawm tawm los mus ntsia ntsia tag ces Tuam Leej Kuab tus poj niam txawm nqa dej nraum zoov los txawb rau pem hauv plag tag. Ces Tuam Leej Kuab tus poj niam txawm hais rau Tuam Leej Kuab tias, Koj txiv, ua ciav hnub i pog Vam Suav tuaj ua neeb es peb twb sau twj neeb lawm tag, ua ciav hlob los yog koj los yog leej twg ho mus nqa pog Vam Suav cov twj neeb coj los tso pawg lug li ntawd, tsis yog pog Vam Suav yuav tuaj tsa koj ua neeb pob? Ces Tuam Leej Kuab txawm tias, Tsis yog kuv lawm koj niam, sim noog hlob nkawd seb puas yog nkawd. Ces txawm noog tus tij laug Pov Thaws los tij laug yeej tias tsis yog peb thiab, noog tus twg los tus twg tsis tau. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li ob xav kiag hauv lub siab tias tej zaum yog lauj, cov twj neeb no tej zaum yog plaub tug dab neeb ntawd nqa los rau kuv ntag, vim kuv yeej npau suav meej meej hais tias lawv yeej nqa los rau kuv, ces kuv kom lawv muab tso li ntawd no ua ciav hauv tus npau suav kuv kom lawv tso li cas ua ciav tiag tiag saum neej no lawv yeej tso li ntawd, tso nkaus li kuv hais rau lawv tso ntag. Mus ntsia los tej khoom ntawd yeej muab tso pawg lug li Tuam Leej Kuab hais. Ces ob tag kis ntawd Tuam Leej Kuab txawm ya ntxiag mus rau nram tus pog Vam Suav. Tuam Leej Kuab txawm mus muab piav tag ib puas yam tsav rau pog Vam Suav. Ces pog Vam Suav txawm muab ib tug xyab coj los ntsuas ntsuas tag ces txawm muab hlawv rau hauv qhov cub lawm, ces txawm muab tus kuam coj los mus khov. Ces pog Vam Suav hais li cas los tus kuam yeej tsis sawv, hais li cas los tus kuam yeej tsis sawv li. Ces pog Vam Suav thiaj li tuav kiag yawg Nyiaj Ntxawg lub npe hais tias, puas yog yawg Nyiaj Ntxawg cov dab neeb los mus thawj Tuam Leej Kuab lawm? Yog yog no ces kom tus kuam qhia. Ntaus kiag tus kuam li ntawd tag nrho xwb ua ciav tus kuam ntawd sawv tsees ntag no na. Koj muab khov kiag pov nrov nrawj hauv av tus kuam sawv tsees ntag. Pog Vam Suav pov ntaus kuam peb teg sawv tag nrho ces, o, yog lawm los me tub los, cov dab neeb no mas yog yawg Nyiaj Ntxawg cov los thawj koj na. Mas raws li kuv saib hauv no mas thaum nej mus pam tuag, ces yawg Nyiaj Ntxawg cov dab neeb yeej pom koj thiab nws yeej cim koj thaum nej mus pam yawg Nyiaj Ntxawg lawm, ces cov dab neeb thiaj los mus thawj koj li no lawm. Ces ua li no lauj, yog cov dab neeb twb los thawj koj, es nqa twj neeb tib si los mus thawj koj li no lawm, yam tsis txaus ntseeg kiag li no lawm ces cia ib pliag saum no noj tshais tag, es koj txhob mus dab tsi, es kuv tuaj tso kuv tuaj tsa seb koj ua neeb li cas. Ces nyob rau tag kis ntawd noj tshais tag, pog Vam Suav txawm tuaj, ces txawm tuaj mus teeb twj neeb rau, kib paj nplej rau, tso dej zag rau. Ces pog Vam Suav txawm tso Tuam Leej Kuab los mus sawv saum lub rooj neeb los mus zaum saud. Pog Vam Suav txawm muab hauv phuam liab coj los mus rau Tuam Leej Kuab ntoos, muab tswb neeb coj los mus rau Tuam Leej Kuab looj ntawm ntiv tes. Ces pog Vam Suav ntxhib kiag nruas nrov nphoo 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 no xwb ces Tuam Leej Kuab dhia rhees tam sim ntawd ntag. Tuam Leej Kuab cia li ua neeb nthawv nthav tam sim ntawd, cia li txawj lus neeb txawj dab neeb tam sim ntawd, cia li txawj khawv koob neeb ces cia li ua neeb ces mus lawm li li ntag. Ces Tuam Leej Kuab yeej ua neeb thawj thawj zaug ntawd ces yeej taug kev ncaj nraim mus pom mus txog puag hauv tej dab teb tib si, mas mus pom tej neeg raug tsim txom, mus pom tej neeg nyob tuag tshaib ntawm tej ntug kev khaub hlab hnyo. Ces thaum pog Vam Suav nws ntaus kiag lub nruas ceev ceev thiab nws ua kiag nws li neeb ceev ceev tam sim ntawd lawv qab mus ces thiaj li mus coj kiag Tuam Leej Kuab ces nkawd thiaj li tig los rov qab los. Lawv los txog ntua ib tug dej loj, nkawd nquam kiag lub nkuaj ntawd los nto plaws rau sab tim ntug tim no. Ces pog Vam Suav thiaj tso kiag lub nruas tseg tsis ntaus lawm, thiaj tso kiag zaj khawv koob neeb ntawd tseg tsis hais ntxiv lawm. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li tsum qhov ntawd ces yawg hauv phuam Tuam Leej Kuab kuj yawg sab kawg nkaus. Ces pog Vam Suav thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab tias, Ub, me tub, koj mas txawj neeb sai kawg nkaus na, thiab koj ua cas yuav mus txawj hais lus neeb tag npaum li no? Cov uas tub kawm uas kuv mus tsa lawv ua neeb mas yeej tsis tau muaj ib tug txawj npaum li koj li lauj. Mas koj yog thawj thawj tug tub kawm uas kuv tuaj tsa ua neeb mas yog ib tug uas txawj lus neeb tshaj plaws li lawm. Koj twb txawj npaum nkaus koj yog ib tug neeb uas ib txwm ua neeb lawm. Ces nrog koj zoo siab ntau, tej zaum koj hauv neeb no mas nws yuav zoo thiab yuav ua ib hauv neeb cawm seej na. Ces thaum no pog Vam Suav tuaj mus tsa tau peb hnub, txhib nruas peb hnub li ntawd rau Tuam Leej Kuab ua neeb tag, ces Tuam Leej Kuab txawm cia li txawj txawj neeb lauj. Tiam sis yeej tsis tau muaj leej twg paub coob li, ces yeej tsis tau muaj leej twg tuaj mus thov li thiab. Ces ua ciav dhau los rau ib lub caij ntug tom qab no, hauv Tuam Leej Kuab lawv lub zos muaj ib tug yawm laus tsawv, tus yawg no hu ua Zoov Sawm no, txawm cia li mob mob daj daj ntseg, ib ce qhuav qhuav di ncauj ntxeev dawb lias, zoo li tej neeg uas cia li tsis muaj ntshav li lawm. Mas tus yawg Vam Suav no mas nws tsuas mob thaum tsaus ntuj xwb. Ces pheej mob li ntawd los mus tau muaj xya yim cuaj kaum hnub ces nkees nkees tas zog, yeej yog pw li pw saum txaj xwb. Ces lawv thiaj li mus kom ib tug yawg nchuav qe tsawv neeb no ces tus yawg ntawd thiaj li tsawv tau Tuam Leej Kuab. Ces lawv thiaj tias, Au, es Tuam Leej Kuab mas nws kuj yog ib tug neeg tshaj lij kawg, hais txog fab khawv koob tiam sis hais txog fab ua neeb no, es nws nyuam qhuav sawv tshiab twb tsis tau mus ib thaj neeb kho leej twg li, es nws puas yuav tuaj kho zoo mas? Ces tus yawg ntawd thiaj li hais rau lawv tias, Nej txhob hais ntau ntau, txhob ncauj ntau na. Hu ua tsawv neeb no ces tsawv tau leej twg lawm ces yeej yog tus ntawd yeej yuav tsum kho zoo mas thiaj li tsawv tau tus ntawd. Ces kuv tsawv hauv no mas tau tub Tuam Leej Kuab lawm. Ces nej mus thov thiab seb Tuam Leej Kuab puas khoom tuaj ua neeb kho Zoov Sawm lauj. Ces lawv thiaj li mus thov Tuam Leej Kuab, ces Tuam Leej Kuab thiaj li mus ua thawj thawj thaj neeb ntawd. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li mus, ces thiaj li mus ua neeb, ces ua ua neeb ces Tuam Leej Kuab txawm nqis neeb. Nqis neeb los ces Tuam Leej Kuab txawm mus xam qab vaj tsib taug ib puag ncig tag nrho, txawm mus xam txhua txhua qhov chaw uas nyob hauv lawv tej qab txag qab txees qab txuas los yeej tsis pom ib qho dab tsi txawv li, tiam sis cov dab neeb yeej qhia rau Tuam Leej Kuab hais tias tus mob no mas yeej tsis nyob qhov twg li ntag, nyob ze ze qab vaj tsib taug thiab hauv tsev xwb. Ces Tuam Leej Kuab pheej mus xam nraum tej phab ntsa, xam tej qab vaj tsib taug. Tuam Leej Kuab xam xam ua ciav nyob rau nram lawv lub qab cooj qaib, lub cooj qaib ntawd mas lawv ua ib lub lawj txij nkaus hauv caug, ces mam tuam ib tug nyuag ntoo ces qaib nkag mus pw rau saum lub cooj saud. Mas hauv lub qab cooj qaib hauv txawm muaj ib lub pov toj txij nkaus lub qab cooj qaib chwv npliag hauv thiab. Lub pov toj ntawd mas txawm muaj ob peb lub qhov dub dub tas zog, cov qhov ntawd mas me me luaj ko txuas luaj ko liag xwb, thiab luaj ko riam xwb. Ces Tuam Leej Kuab thaum nws mus saib saib pom ces cov dab neeb thiaj ntxhi rau Tuam Leej Kuab pob ntseg tias tus mob ntawd ces yog lub pov toj hauv ko ntag na. Ces Tuam Leej Kuab thiaj rov qab los rau hauv lawv tsev, ces Tuam Leej Kuab thiaj los mus hais rau lawv hais li no: Tsis hais dab tsi ntau li na, tam sim no ces nej kav tsij rhaub dej kom kub kub thiab rhaub roj kom kub kub xwb. Ces ib pliag saum no kuv rov qab nce ua neeb mas kuv xa xov los li cas mas nej ua li ntawd os. Ces thaum no Tuam Leej Kuab nws thiaj txawm nqa tau ib teg nplej, ces Tuam Leej Kuab thiaj li mus rau nram lub cooj qaib, Tuam Leej Kuab thiaj muab cov nplej ntawd nchuav rau hauv peb lub qhov nas me me hauv. Ces Tuam Leej Kuab thiaj hais rau lub qhov nas hauv los yog hais rau lub pov toj hauv qab cooj qaib hauv hais li no hais tias, Nej hnub no mas nej caiv na, nej txhob tawm mus qhov twg kiag na. Muaj neeg tuaj ntaus xov rau kuv tias yog nej yuav tawm mus qhov twg hnub no mas yuav muaj neeg tuaj muab nej txov, muaj neeg muab nej ua phem na, muab nej muab tua pov tseg. Es nej caiv zoo zoo nej txhob tawm mus qhov twg os. Ib chim yuav tsaus ntuj mas kuv rov qab tuaj, es kuv qhia rau nej tias nej tawm tau lawm lauj no mas nej mam li tawm mus yos noj yos haus na. Ces Tuam Leej Kuab txawm mus hais li ntawd rau niag pob ntsaum kab rwg los niag pov toj me me nyob rau qab cooj qaib hauv, mas nws muaj ib co nas dab ntxaug nyob rau hauv na. Mas tus yawg Zoov Sawm no qhov nws mob mob ntawd mas yog nws raug cov nas dab ntxaug hauv lawm. Ces thaum no Tuam Leej Kuab thiaj rov qab los mus nce kiag thaj ua neeb dhia nthawv nthav tib pliag. Tuam Leej Kuab thiaj xa kiag xov los ces Tuam Leej Kuab thiaj hais rau lawv hais tias, Nej kav tsij nqa nej cov kua zib ntab thiab nqa nej cov kua muv coj mus nchuav rau nram lub pov toj nram qab cooj qaib. Ces lawv thiaj li mus txog ntua nrad ces nqa ib co dej kub kub, ib lauj kaub dej kub kub thiab rhaub tau ib yiag roj npau npau ces mus txog ntua nrad ces lawv thiaj li muab nchuav ntwv tau peb lub qhov nas ntawd tag nrho tib pliag ces lawv nchuav tag nrho ces ib sij tawm ib tug los tuag nraum no, ib sij tawm ib tug los tuag nraum no, mas tawm coob tsis coob li muaj txog 10 tawm tus ntag. Tib co me nyuam nas dab ntxaug taub ntswg ntev ntev, taub ntswg liab ploog, mas lub hauv pliaj txaij ib kab zoo li tus npua teb, mas cov me nyuam nas ntawd tej tug me me luaj ko riam ko txuas xwb. Ces tuag muaj 10 tawm tus nkaus. Tus uas dej muab hlab hle tawv tag mas tawm tuaj tuag nraum no los muaj, tus uas roj muab hlab mas tawm tuaj hle tawv thiab kub hnyiab tag nraum no los muaj. Ces lub qhov nas ntawd tuag suaj kaum kiag zaum ntawd. Ces ua ciav Tuam Leej Kuab ua neeb twb tsis tau nqis, ces tus yawg Zoov Sawm no txawm siv zoo hlo tus mob ntawd nws cia li tsis mob li lawm ntag. Ces nws txawm cia li nquag sawv los zaum ces txawm cia li los nrog lawv tham lawm ntag. Ces ib pliag Tuam Leej Kuab ua neeb, Tuam Leej Kuab txawm nqis neeb tag, ces tus yawg Zoov Sawm ntawd cia li los mus nrog Tuam Leej Kuab tham tias, Ob tub Tuam Leej Kuab, ua ciav yav tag mas koj yog ib tug neeg txawj khawv koob xwb, xav tsis txog tias koj yuav los mus ib tug txiv neeb ib tug cawm seej uas ua neeb leej thiab paub tag npaum li no. Mas tej laus yeej ib txwm tham tias tus neeg txawj khawv koob es mas los mus txawj neeb xyaw no mas yeej tshaj lij heev no na. Koj tuaj ua thaj neeb no xwb ua rau kuv nquag plias ntag. Kuv muaj peev xwm sawv los mus nrog rau cov kwv cov tij tham tau li no lawm ntag. Ces Tuam Leej Kuab thiaj hais rau yawg Zoov Sawm tias, Tsis ua cas txiv hlob los yog tus txiv ntxawm, tsuav koj zoo xwb ces peb yeej zoo siab lawm. Ces thaj neeb no mas kuj yog ib thaj neeb uas hnyav kawg nkaus thiab. Es tsuav koj zoo lawm ces tej teeb meem twb tag li no li qhov nej pom nram qab cooj qaib nrad lawm, ces yuav tsis muaj ntxiv lawm na. Es tej zaum tag kuv txoj hauj lwm thiab ces kuv yuav mus tsev lawm. Ces thiaj li kom ib tug hluas sau kiag twj neeb, ces thiaj li xa kiag Tuam Leej Kuab los mus rau puag nram Tuam Leej Kuab lawv lub tsev lawm. Ces ob tug yawg Zoov Sawm no thiaj li zoo hlo los mus tau ib ntus tom qab no ces kuj ntsiag to. Ces ua ciav tau ib ntus tom qab lub caij nyoog ntawd nyob rau hauv Tuam Leej Kuab lawv lub zos, ua ciav txawm cia li muaj ib co Hmoob nyob rau nram Xa Nas, lawv cov qe txawm cia li ploj ploj tas zog, thiab ua ciav lawv cov npua es lawv muab tso mus yos noj rau puag tim tej ntug teb Xa Nas, mas mus ib tsam cov los tag pheej ploj ib tug ob tug lawm. Ces lawv txawm mus cuab nta npuj rau, lawv yeej paub tias yog hneev tsov, ces cov Hmoob ntawd txawm mus cuab tau ob rooj nta npuj rau. Ces ob tus tsov no los mus ces nws txawm los mus haiv txoj sab nta npuj ntawd. Ces muaj ib tug nta npuj txawm los mus teb tus tsov ntawd duav nqias, ces tus nta npuj ntawd cia li rho hlo rhais nkaus rau tus tsov ntawd lub duav lawm. Ces thaum no tus tsov ntawd cia li los mus ntoog mob lauj. Ces mob tau muaj tsib rau hnub ces tus tsov ntawd lub qhov txhab ntawd mas kam npau xi ho ntshav thiab kua paug mas txhawv yaws hauv los xwb ntag. Ob tug poj ntxoog yeej rho tsis tau tus nta npuj ntawd li. Ces ua ciav muaj ib hnub, hnub ntawd ces tab tom lub hnub liab pliv tim npoo ntuj yuav poob qho, ces Tuam Leej Kuab tab tom tuaj mus pub npua rau nram lub nkauj npua. Ces ua ciav Tuam Leej Kuab hnov khiav tig toog tig toog tig toog nram txoj kev uas lawv pheej mus txiav taws nram qab nkauj npua nrad los, ces ua ciav tshwm plaws yog ob tug nyuam ntxhais muaj hnub nyoog thaj tsam li xya yim xyoo ntawd. Yeej ntsia mas yog kiag cov me nyuam ntxhais uas zoo li cov hauv zej zog hauv thiab ntag. Ces ob tug me nyuam ntxhais ntawd txawm ua kiag ntshe nws thaum ntawd ces nws xub ua khawv koob rau Tuam Leej Kuab ua ntej lawm na, nws xub mooj Tuam Leej Kuab ua ntej lawm. Ces ob tug poj ntxoog ntawd txawm hais rau Tuam Leej Kuab hais li no: Ob txiv ntxawm lauj, thov koj lauj, ua ciav koj yuav mus muaj txuj muaj ci ua luaj, es koj kev ua neeb ua yaig ho yuav mus ncha txog rau peb fab thiab. Es peb muaj ob peb tug niam laus txawm los qhia rau peb tias koj txawj txawj neeb, es koj twb kho cov neeg nyob nej zos no zoo muaj peb plaub leeg lawm no. Es wb los thov koj tso, koj mus pab ua khawv koob tshuab thiab ua ib thaj neeb kho peb yawg seb ua cas peb yawg es nyob tsis tau zoo nyob es. Nram Hmoob qab teb muaj ob xub nyuag ntab, ob xub nyuag ntab ntawd los twb tsis muaj zib txog li es peb yawg tseem mus muab ob xub nyuag ntab ntawd, es peb yawg ho cia li mus tsuj tau ib tug xyoob tawg es chob peb yawg duav mas thiab chob ko taw mas ua rau peb yawg pw tau plaub tsib hnub no tsis sawv li mas lub qhov txhab ua paug viag xwb. Es peb yeej rho tsis tau tus xyoob ntawd li mas thov koj mus ua khawv koob rho thiab mus qhwv tshuaj rau peb yawg los. Ces Tuam Leej Kuab txawm, Ab, ob tug me ntxhais, yog tias yuav mus kho nej yawg no mas tos me me, tos me me kuv mus nqa kuv lub txwm tso, kuv lub txwm luam yeeb tso. Ces Tuam Leej Kuab txawm muab lub thoob npua qhauv ntawd tso plhuav ntawm lub ntug nkauj npua ntawd ces Tuam Leej Kuab txawm tuam phov los rau pem tsev no. Ces Tuam Leej Kuab txawm los mus ntho nkaus tau lub txwm luam yeeb no raws li Tuam Leej Kuab nco. Ntho nkaus tau lub txwm luam yeeb ces Tuam Leej Kuab txawm muab ntsaws kiag rau hauv duav siv. Ces ob tug poj ntxoog ntawd txawm coj kiag Tuam Leej Kuab taug kiag txoj kev ntawm lawv qab nkauj npua ntawd rau nram tus kwj hoob uas lawv pov pov tej nyuag khoom, tej nyuag uas nim no khib hnyiab ntawd. Ces mus txog rau nrad hla kiag tus kwj hoob ntawd dhau sab tid rau tim cov hav paj dawb, nce kiag ntawm cov hav paj nplooj npauj npaim ntawd nce kiag rau pem cov hav maj mus pem, ces muaj ib lub qab zeb qhuav qhuav. Ua ciav mus txog rau pem ces mus ntsia ces ob niag poj ntxoog tias, Peb yawg nyob rau ntawd peb yawg sab heev li lawm. Ces mus txog ntua ces Tuam Leej Kuab ntsia no ua ciav yog tib tug txiv tsov mas txaij nraug kha pob thawj laws xwb ntag, tib tug loj tas zog li. Kaus hniav mas luaj nkaus cov txha kwv dawb li ntag, tib tug hwj txwv mas luaj nkaus koob tsaug laim ntoo xwb ntag, qhov muag tob nyos, tib tug muaj cag tas zog, tes mas luaj tais vuas ntag. Ces ob niag poj ntxoog mus txog ntua ces txawm hais rau niag tsov tias, Yawg, wb mus coj ua nim no txiv Tuam Leej Kuab tuaj lawm, es yuav kom txiv Tuam Leej Kuab los mus ua ib zaj khawv koob rau koj tus mob rho koj tus xyoob ntawm ko na, es koj txhob quaj txhob qw, koj quaj koj qw tsam ib pliag txiv Tuam Leej Kuab lam ceeb lawm. Ces thaum no tus tsov pw tib tug qi muag nti txog siav hawv huav. Ces Tuam Leej Kuab mus saib zoj na, ho tib tug nta npuj ntsia ntsees tus tsov ntawd lub duav nqia, yuav luag tshab sab tod, tus nta npuj mas ntev tas zog li, ntev nkaus li ib tshim npab. Tib tug nta npuj luaj nkaus tus ko txuas ntag, yog tus nta npuj xyoob na. Ces Tuam Leej Kuab ntsia lub qhov txhab ntawd mas kas xi nim ho, kua paug mas ua kua paug liab ploog txhawv yaws txhawv yaws hauv los yoov ya ntog nqeeg xwb ntag. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li mus de kiag tau ib co nplooj los mus nplawm kiag cov yoov ib puag ncig ntawd yoov poob tag. Tuam Leej Kuab thiaj li ua kiag zaj khawv koob rho kas tua kas, ua kiag zaj khawv koob tua kas de kiag tau peb daim nplooj coj los mus tshuab kiag tag nrho muab coj los mus so kiag rau cov kas taub dawb vog ntawm lub qhov txhab ntawd. Ua rau cov kas ntawd mas cia li maj mam poob ib tug zuj zus mas poob dawb vog rau ntawm tsov ib sab ntawd ntag. Ces thaum cov kas poob tuag tag li no, Tuam Leej Kuab thiaj tshuab kiag ib zaj khawv koob foob ntshav rau tag nrho. Tuam Leej Kuab thiaj tias, Hais neb yawg kom neb yawg nyob zoo zoo txhob ntsia nram no na. Ces niag nyuam poj ntxoog ntawd txawm hais rau niag tsov ntawd tias, Yawg, koj txhob quaj, nyob twj ywm. Tuam Leej Kuab nta kiag taw rau ntawm niag tsov lub plab, Tuam Leej Kuab siv zog ntsos rho tus nta npuj ntawd tib rho nrov nplhawj ua nws kua paug txawm lug lawm ua nws tus tsov ntawd mas quaj ob peb zag nws nrov tas siab nrho. Cov niag poj ntxoog txawm cem niag tsov ntawd, Yawg, txhob quaj txhob quaj, twb koj txhob quaj txhob qw no ne. Koj quaj koj qw ib pliag txiv Tuam Leej Kuab ceeb lawm koj yuav ua cas, nws mus tsev lawm ces tsis muaj tus kho koj ntag lauj. Ces niag tsov thiaj rov qab pw mloog twj ywm. Ces thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li mus de kiag tau muaj ob daim nplooj coj los kauv kiag zoo li tus luam yeeb, txawm muab tshuab kiag ib zaj khawv koob ces muab ntsaws kiag rau lub qhov nqaij ntawd tag nrho. Tib pliag ntshis xwb, lub qhov txhab ntawd cia li maj mam qhuav maj mam qhuav, cov kua paug tawm tag ces qhuav zus qhuav zus qhuav zus ces lub qhov txhab ntawd cia li qhuav ces cia li yuav zoo li lawm ntag. Ces thaum no ob niag poj ntxoog ntawd txawm hais rau Tuam Leej Kuab tias, Au txiv ntxawm, koj txawj tiag, koj kho peb yawg zoo lawm, koj rho tau tus xyoob no lawm, ua ciav peb yawg ntshav ho tu lawm thiab. Ces hais li no rau koj lauj. Ob niag poj ntxoog txawm sib tham tias, txawm hais rau ib niag tias, Niam hluas, kuv zov yawg tso, koj xa txiv ntxawm mus nram zos tsam lig thiab, tsam no yuav tsaus ntuj lawm, tsam ib ntsis txiv ntxawm yuav mus ua hmo noj lawm. Es nqa tus qaib ntawm ko thiab nqa pob xyab thiab nqa ntshua ntawv ntawm ko es muab nqa mus, coj mus rau txiv ntxawm coj mus fij nws tej dab neeb dab qhuas na. Ces txawm nqa ntes kiag tus poj qaib nyob ntawd quaj nrov qauj, nqa kiag tau ib pob xyab thiab ob ntshua ntawv ces txawm muab kauv ua ke nqa nrog tus poj qaib ces txawm rov qab xa Tuam Leej Kuab los txog ntua rau nram qab nkauj npua. Ces txawm hais rau Tuam Leej Kuab tias, Txiv ntxawm, ua koj tsaug na, koj tuaj pab wb mas muaj txiaj muaj ntsig, tuaj pab tau wb yawg lawm, wb yuav nco koj txiaj koj ntsig thiab. Es tsis muaj dab tsi rau koj, koj los pab dawb dawb qhuav qhuav xwb, es tsuas muab tus qaib no thiab pob xyab no thiab ob ntshua ntawv no rau koj coj mus fij koj cov dab neeb xwb es koj txhob tu siab na. Ces Tuam Leej Kuab txawm txais nkaus yog tib tug poj qaib, yog ob ntshua ntawv thiab ib pob xyab ntag. Ces tus me nyuam ntxhais ntawd txawm cia li khiav pig poog pig poog ntawd ploj ntais nram kev nkhaus nrad lawm. Tuam Leej Kuab thiaj ncaj qha los mus txog pem no, thiaj los nqa kiag lub thoob npua qhauv nyob ntawm lub niag dab npua ntawd, lub nkauj npua ntawd. Tuam Leej Kuab thiaj nrov rig los rau pem tsev no nkag plho rau hauv tsev tag nrho. Ua ciav Tuam Leej Kuab ntsia mloog ua ciav ntawm tes sib sib lawm ntsia no ua ciav tsis yog tus poj qaib lawm, yog tib tug niag tseem qhuav hlaub, muab ib txoj niag hmab me me coj los mus khi rig rig ob sab niag taw rau. Ua ciav ntsia zoo zoo no ua ciav tsis yog pob xyab lawm, yog plaub tsib tug niag kav nqeeb qhuav qhuav xwb. Ua ciav ntsia ob niam no com ntawv no ua ciav ho tsis yog ntawv lawm, yog ob daim niag plhaub xyoob dua yuaj xyoob qhuav qhuav thiab xwb. Ces Tuam Leej Kuab cia muab niag tseem ntawd daws muab tso lawm, ces cia muab ob peb tug niag kav nqeeb thiab ob niag daim duav yuaj qhuav qhuav xyoob ntawd cia li muab cuam rau qhov cub muab hlawv lawm. Ces Tuam Leej Kuab kuj cia li ua twj ywm tsis tham qhia leej twg thiab. Ces txawm muaj li peb plaub hmo tom qab no ces ob niag poj ntxoog rov qab nrov rig los hais rau Tuam Leej Kuab tias, Au txiv ntxawm, ua ciav koj tsis yuav wb tus qaib es koj tsis coj mus fij neeb los cas es koj muab tso wb niag qaib txawm rov qab khiav los txog rau pem wb thiab? Ces Tuam Leej Kuab txawm hais rau niag poj ntxoog tias, Kav liam tsis ua cas, kuv tuaj pab neb pab neb dawb dawb do do xwb, es neb tus qaib ces kuv tsis yuav na, nyob rau nej yeeb ceeb ces yog qaib tiam sis txog rau pem saum peb yaj ceeb no ces yog ib niag me nyuam noog xwb es tsis zoo coj los fij kuv tej dab neeb, ces kav liam puam chawj. Ces Tuam Leej Kuab txawm teb hauv tus npau suav li ntawd rau ob tug niag poj ntxoog ntawd. Ces niag poj ntxoog ntawd txawm hais rau Tuam Leej Kuab tias, Au txiv ntxawm, thov txim os, wb tsis nco qab tias hauv yaj ceeb, saum yaj ceeb ces yog li ntawd, hauv yeeb ceeb ces yog li no no es wb thiaj li muab rau koj lawm los tsis yog wb txhob txwm es ua koj tsaug na. Es tej zaum peb yawg zoo lawm ces peb yuav mus peb yuav tsis nyob lawm. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li dag ob niag poj ntxoog ntawd hais li no, Yog tias nej yawg zoo lawm ces kav tsij coj neb yawg mus kom deb na, es txhob los ntawm peb zej peb zos no ntxiv lawm. Peb cov Hmoob mas hais rau neb os, peb nyob txog twg mas peb yeej cog xyoob cog ntoo rau qhov ntawd mas muaj muaj hauv paus xyoob hauv paus ntoo mas tsam chob nej yawg dua na. Mas hais rau neb, neb tsis tau paub xwb os. Nyob rau peb sab no mas hauv paus xyoob hauv paus ntoo ntau ntau thiab nkawj daiv ntau ntau, nyiam nyiam yug nkawj yug daiv na peb cov Hmoob os. Mas neb los nyob ze peb zej peb zos no mas tsam nkawj daiv plev neb yawg thiab hauv paus xyoob hauv paus ntoo ho chob neb yawg dua. Ces niag poj ntxoog txawm tias, Ua tsaug os txiv ntxawm, koj tseem qhia li ko rau wb thiab, wb paub lawm ces wb mam coj yawg mus kom deb os. Ces ua ciav txij zaum ntawd los ces cia li tsis pom tus tsov uas los mus tom tom Hmoob cov npua thiab. Cia li tsis pom tus hneev tsov no tshwm rau nram Hmoob tej ntug teb, cia li tsis pom tus hneev tsov no los mus khawb av tso zis rau Hmoob tej plawv kev mus liaj mus teb li yav tas lawm. Ces yog li no, txij lub sij hawm ntawd los mus Tuam Leej Kuab thiaj sawv los mus ib tug txiv neeb uas txawj txawj neeb tas zog thiab. Es yog li ntawd ib tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog sawv daws, nyob li zaj Tuam Leej Kuab ntu 14 no, kuv dab neeg Hmoob kuj muab tham los mus tso tseg li no. Es kuv kuj npaj tau ntu 15, kuj yog ib ntu uas txawv thiab lom zem zoo mloog txaus ntshai kawg nkaus li. Yog li ntawd peb sawv daws mam li soj qab los mloog txuas ntxiv ntu 15 tom ntej no ib tsoom phooj ywg sawv daws.